Hallelujah. Thawhsal ni ah minung sermi Mino Day ah hivek caan ṭha kei khal in thia ih in petu Pathian hmaisa bik ah min ka thangṭhat duh. Tuihsun ih thu ka sim tum ve mi cu raithawinak hnakin thulung nun neih, thulung nun neih timi si. Obedience over sacrifice ti si. Mino kan nun ah tampi Pathian rong kan bawl, Pathian hrangah hna kan ṭuan, kawhhran ah hrangah caan kan pe. Asinain thulung nun kan nei maw timi hi kan zoh aw lo ṭheu. Himi thulung nun neih hi minung, mino hrangah a thupi zet rualrual in kan zate tuihsun ih a rami nu le pa siseh, hinai ummi hmuahhmuah thulung nun kan neih lo cun Pathian kan thangṭhat ngaingai thei lo timi hi tuihsun ih ka thusim tum dingmi cu a si. Tahṭhimnak ah, thu kan lung lo cun thil hi tampi a feh sual ṭheu. Natnak in khal siseh, a phunphun in sualnak kan tuah kan ti men ding maw? Zu ka in ding. Zu ka in ding ih zu in tur a nei. Cumi tur cun ritnak a suak. A suak ih ka vun in sakhaw. Cumi effect cu lunat, luak suak, ni hnih ni thum sung luna, cu bet ah a thaizing hrawng cu kan in duh tuk ruangah, vun in bet ṭul ding e kan vun ti bet lai pakhat le pakhat ṭheh le rualpi nih khah vun in bu khat ka lo theithiam tuk kan ti aw bet lai. Cumi zu sualnak duh cing a ṭha lo ti kan thei cing ih thulung nun kan nei lo ih kan inmi a tur khi a caan le cu zarh khat khal a awh, zarh hnih khal a awh. Amah lawngte a tur khi a cem caan a um. A cem caan a um. Cumi cu hmaisa bik ah kan tuah lo kha a ṭul si mai. Cumi hnuah nuam nai tein a taksa, kan taksa hi Pathian in sersiam dan hi a fim tuk ih Pathian cu fim bik khal a si. In sersiam dan hi amah a duh dan, nilan, feh dan, um dan, um tein in sersiam kan taksa hi. Cumi si tikah, Jesuh Khrih thu a lun zia Bible cang ka vun siar ta ning. Matthai bung 26, 39 in 44 ah ziangtin a ti ti si le, hlat deuh ah a va feh ih leilung ah a bok ih, "Ka Pa, a cang thei a si ahcun hi tuarnak khuathai hin i luatter hram aw, asinain ka duh vekin si hlah seh, na duh vekin si ko seh," tiah thla a cam. Cun dungruntu pathum hnenah a ra kir tikah an pathum in an itthat kha a hmu ih Piter hnenah, "Ziangtinso it loin nazi pakhat sung hman in hngak thei lo? Sualforhnak sungih tla lo dingin itthat lo dingin thlacam uh. Thinlung cun a duh nain taksa cu a thazaang a der a si," tiah a ti. Jesuh cu a feh sal ih thla a cam lala. "Ka Pa, hi khuathai hin luat a theih lo ih ka in tengteng a ṭul a si ahcun na duh vekin si ko seh," a ti. Dungthluntu pathum hnenah a ra kir sal ih an rak itthat thotho. An mit an meng thei hrimhrim lo. Jesuh cun a tanta hai ih a camkel in voi thumnak thla a cam. Hinah hin khuathai a timi ziangmi si ti si le, nangmah le keimah kan in dingmi khuathai a si. Thusim thiamtu pawl ih khuathai ziangmi si, Jesuh ih timi khuathai timi an simmi ka ngai, ka ngai ih cumi ka thinlung ra suakmi cu nangmah le keimah kan siatkhat, kan sualnak, kan borhhlawh a ten bik zawng in tla cu vun rel sehla, nunau ih dansia an neihmi tluk a sungih khuat ummi, nangmah hrangah vanram kai ding in aw lo ti hmanah kan in paih lo dingmi khuathai vek kha Pathian Jesuh Khrih in a in ṭulmi si. Cucu a Pa hnenah, "Ka Pa, na thu si ko seh, himi khuathai hi," a ti. Cunah himi Bible kan siar tikah tampi zir dingmi kan nei. Asinain tuisun ih ka sim duhmi ah ihsin cu Jesuh Khrih a Pa ih thu a lun zia timi ka run sim duh. Ṭhele, Filipi bung 2 cang 6 ihsin 11 ah ziangtin si kan hmu si le, Khrih cu Pathian sinak a nei ringring. Asinain Pathian bang dingah hramhram in a tum dah lo. Cu ai-ah amah ih lungtho tein a sinak hmuahhmuah a tansan ih hnen-um sinak la tahratin minung ah a cang ih minung pianzia in a piang, tangdornak thinlung a nei ih Pathian thuthlun in thinglamtah thihnak tiangin na tuar, thinglamtah thihnak tiang na tuar. Curuangah a sang bik hmunah Pathian in a cawisang ih hmin hmuahhmuah lakih cungnung bik hmin a pe. Cuti a si ruangah Jesuh hmin upatnak pekin vancung ih a ummi hmuahhmuah in siseh, leitlun le leihnuai a ummi hmuahhmuah khal in siseh, an khuk an bilh ding ih Jesuh Khrih cu Bawi a si, tiah Pa Pathian sunlawinak ah an zate in an phuang ding. Jesuh Khrih a Pa ih thulunzia cu a sinak rori tansan in a niam bik dinhmun ah cangin thinglamtah cross ah thihnak tiang tuarin a lung ti si. Cumi a tuah ṭulnak san cu kumkhua nunnak kan neih theinak dingah a si, pakhatnak ah. Pahnihnak ah Pathian a Pa a lungawiter duh ruangah khal a si. Ṭhehnak ah Bible ihsin, thukham hlun ihsin Jesuh Khrih a thihnak ding thu a sim reromi, a rak rel reromi a famkimtertunak dingah tla a si. Ṭhele, Saul, thukham hlun ah Saul nunnak kan vun zoh ta ding. Saul, Israel siangpahrang hmaisa bik kha Pathian profet Samuel hmangin Israel mi pawl Egypt ihsin rak suah lai ah Amalek pawl an rak dodalnak ruangah Saul siangpahrang kha Samuel, profet Samuel in na va that thluh ding, an siangpahrang khal na that ding, an mino fa no tilrah an zate na that thluh ding a ti. Pakhat hman tan lo dingin a ti. Saul cu ziangtin si a ti kan thei ko. A lung lo, siangpahrang pa a zuah, a zuah bakah a ralkap pawl kha rannung tampi tuu ṭhaṭha, me ṭhaṭha kha Pathian raithawinak dingah a ti a lakter. Hitin Samuel kuat kha bung 15 cang 20 ihsin 23 ah kan hmu thei. Saul in, "Bawipa ih thu ka ngai ko so khaw, i fial vekin ka feh ih Amalek siangpahrang Agag lawng a nungin ka rak tlenpi. Midang hmuahhmuah cu ka that ṭheh a si. Asinain ka ralkap pawl cun an kaihmi lak ih tuu le caw ṭha bik pawl cu an that lo. Gilgal khua ah Bawipa na Pathian hnenih thawinak pek dingah an rak keng sawn a si," tiah a ti. Cutikah Samuel in, "Khuimi so Bawipa in a duh sawn? Amah ih thuthlun maw, asilole saserh peknak le thawinak so? Tuu ṭha bik mi thawn a hnenih raithawi hnakin amah ih thuthlun cu a ṭha sawn a si. Amah dodal cu polsia dawihmang tlukin a ṭha lo a si. Puarthau ih nun cu milem biak tluk ih sual a si. Bawipa ih thupek mi na duh lo bangtukin anih khal in siangpahrang ah a lo duh lo ve," a ti. A rapthlak tio, Pathian ih a thu kan lung a duh zia cu. Cucu si, ṭhele himi thulung nun nei kan, himi thu ihsin kanmah hi nai tuisun ih ra suakmi biktakin mino pawl te, mino pawl khal siseh, a rak ngaitu khal siseh, ziangtin si thu kan lunnak kan practice thei ning, kan hmang thei ning timi kha kan family, kan sungkua nun ah siseh, hmaisa bik ah, pahnihnak ah kawhhran sungah siseh. Malte maw? Hello? Malte maw? Khawm lai ka busy, caan ka nei lo, ka lungawi kha. Cumi cu family life, sungkua, kan innsang nun ah thulung nun timi kan nei ṭul. Kawhhran sungah thulung nun kan nei ṭul. Cozahpi hnenah, cozahpi thu kan lung ṭul. Ziang ruangah a si ti si le cu Bible ah in sim, Matthai bung 22 cang 15 in cang 22 ah Farasai pawl in Jesuh kha thang an kam tum ih Caesar hnenah tax kan pek ṭul maw timi zawng in an run ti. Jesuh Khrih in nan pek ṭul tiin 19 sin ka run siar ding. Ngunkhuai pek dingmi tangka i hmuh hnik uh, a ti. Tangka cu a hun pe ih Jesuh in, "Zo ih hmuihmel le hmin so a cuang?" tiah an sut. Annih in, "Siangpahrang Bawipa ih hmuihmel le hmin," tiah an ti. Cutikah Jesuh in, "Cuti asile siangpahrang ta a simi cu siangpahrang pek uh, Pathian ta a simi cu Pathian pek uh," tiah a ti. Cumi an theih tikah an mang a bang ngaingai, an feh sal. Ṭhele Rom bung 13 cang 1 ihsin cang 7 ah, "Ram uktu bawi pawl kha an thu ngai uh. Ziangahtile Pathian ih lungkimnak loin zohman thuneitu an um thei lo," an ti. Donald Trump kan ṭan em em tio. Donald Trump hlanah Obama a lal. Obama kum 8 sung a lal ah khan zumtu, kan zumnak, kan nuntu khuasa a derdai thei, a derdaiter thluh kan ti. Cumi tla kha Pathian ih thu loin Obama a lal thei lo ti kha hinah kan hmu thei. Cucu si, ṭhele, kan innsang nun ah Khrih nan upat ruangah sorry, kawhhran thu ah Efesa bung 5 cang 21 in 33 a sau nawn nan ka run siar ding. Ka ṭong hnakin Bible ih a simmi hi kan ngai le thazaang kan ngah sawn ding ka zum. Hitin a ti, nupi le pasal thu zawng in a run ngan ih cunah, Khrih nan upatnak ruangah pakhat le pakhat duhdaw thluh aw uh. Nupi pawl, Bawipa ih duhnak nan thlun bangin nan pasal duhnak thlun uh. Ziangahtile Khrih cu kawhhran tlun ih thu a neih vekin pasal khal in a nupi tlunah thu a nei ve. Khrih amah rori cu kawhhran runtu a si ih kawhhran cu a ruangpum a si. Curuangah kawhhran in Khrih hnuai ah tangdor in a um vekin nupi pawl khal in ziangtinkim ah an pasal ih hnuai ah tangdor in um hai seh. Pasal pawl, Khrih kawhhran cu a duhdawt ih a hrangah a nunnak tiang a pek vekin nan nupi pawl cu nan duhdawt ve pei. Hitin a tuahnak cu kawhhran hi ti sungih a kholhfaimi ruangah a thianghlimte hnuah a thu ih Pathian hnenih hlan dingah a si a ti. Curuangah ka lo sut duhmi cu kanmah kannih kan kawhhran tla bulletin vun zoh sehla, tuah dingmi, kawhhranpi kan relmi tuah dingmi bulletin ah tu sun ah tla pahnih te a um. Cumi cu siar uhla nan hmu mai ding. Nan hmu ding ih pasal pawl, pa le pawl lo sut men sehla, nan nu in thinlung hmun hnih in lo duhdawt sehla, hi lamah duhmi nei in, hi lamah duhmi nei in, nannih kha khatikhan lo duh sehla, nan lungkim kem, nan lungawi kem, pa pawl. Curuangah kawhhran kan zoh dan hi Pathian Khrih a lu bik si vekin Pathian ih taksa, Pathian ih ta a si tiin kan zoh a ṭul. Hi a ti sile cu tuta ṭhinnak men ah Laimi kan taingwin sungah a mawi lo zet ka timi cu nang khui ah na khawm kan ti. Aw, kei cu Reverend Cite hnenah ka khawm. Cule Reverend Isaac hnenah ka khawm an ti. Khati sim ning si lo. Kei cu FCCI ka khawm ih kan pastor cu Reverend Isaac a si tiin kan sim dingmi a si. Cumi pa ih kawhhran ti kan timi tla hi thil mawi lo tuk si. Jesuh Khrih ih taksa kha kan balter rero mi thawn a bang aw. Ṭhele, family innsang thungah ziang tluk si thulung nun kan nei ṭul timi hi Efesa bung 6 cang 1 cang 4 ah a lang. Nauhak pawl, Bawipa ih hmin in nan nu le nan pa upat uh. Nu le pa upat cu Khristian ṭuanvo a si ih a ṭhami a si fawn. Nan nu le nan pa nan upat timi thukam hi nan lam a tluang ding ih leitlun ah nan nun a sau ding timi thutiamnak an betmi thukam hmaisa bik a si. Nu le pa pawl, nan fale pawl kha thinheng dingin tuah hlah uh. Cu ai ah Khristian nundan ziaza le zirawknak thawn cawm uh. Cule hinah Kolosia bung 18 cang 22 ah, nu le pa pawl, nan fale kha an thinheng hlah uh, an thin nan nauter pang ning a ti. Cunah nu le pa siseh, fale pawl siseh, kan tuah dingmi hi Bible sungah a um keukeu. Kan biak aw dan ning, kan pehtlaih aw dan ning tla a um lawlaw. Hinah nu le pa nei lo kan um hnuai hni, ka lo theithiam. Asinan nu le pa nan nei lo ih, nan nei lo khalle, nan umnak Pathian in nan nu le pa aiawh ah a retmi cu a um thotho ning. Cumi anmah thu kha nan ngai ṭul ve. Cumi pawl nu le pa khal siseh, cumi aiawh ih na fa nu le pa nei lo, nan inn ih a ra ummi nu le pa dinhmun in na zohmi cu nang khal in na fa vekin na zoh ve ṭul. Ziah cu Pathian in ṭuanvo lo pekmi si. Asinain homeless ka si na ti si ahcun Bible le Pathian thu kha na nu le pa a cang. Cun nu le pa nei lo ti hi kan nei lo. Ziatle cu Bible sungah tla cu a ti rero. Nu le pa nei lo tu ih Pathian ka si a ti. Nuhmei ih Pathian ka si a ti. Curuangah thinnau in nan um sile nau hlah uh, khami kha Satan hnaṭuan si. Satan cun thinnau zetin a lo umpi ṭheu ning. Khazat kha Bible lam in malte thulung nun neih thu ka run sim ning. Tu cu keimah tette khannak ah, tahṭhimnak ah, tunai tiah thu kan zir ih counsellor ah ka fiang zet, ka lungawi zet, Pathian in a hmang cumi pastor pa in zirtu tla, misual kan si ṭheh a ti. Cule tuartu khal kan si ṭheh a ti. A sualtu khal a um ṭheu, a tuartu khal an um ṭheu. Asinain a sualtu le a tuartu kan bang, kan si thluh a ti. Tahṭhimnak ah, tu kanmah USA rori hmanah hminsa loin DUI ngah maw, DUI ngah in mi nunnak tiang va lak an um. DUI a ngahtu nun, an nun a cem ih, a cem bakah midang zuri lo a va ṭeih ih a thi khal a um. Cumi ah DUI a ngahtu ih fale pawl cu palo ah an cang. Ṭhele a va ṭeih thatmi le nu le pa, mi fanu, mi fapa a rak si ve tikah a tuartu an va cang. Annih an mawh lo rori man kha pakhat ih sualnak ruangah tuarnak a va co. Cumi ah voi tampi cu khami tuarnak khalah khan thinheng takin, Pathian na ṭia lo si, Pathian na thil ti dan ka lungkim lo a si, tiin kan ti thei ih, thulung nun neih loin sualnak tampi kan va tuah thei. Cumi lo sile cu, "Aw Bawipa, na thu si ko seh. Tu Isaiah 45:7nak ah tleunak le thimnak tuahtu ka si. Thluasuahnak le thihlo poimawhnak suahtertu khal ka si. Himi hmuahhmuah tuahtu cu Bawipa keimah ka si," a ti. Kan tuarmi, kanmah ih kan tuar tlak lo, kan tuar ding si lo kan timi mi pakhat ih sualnak ruangah kan tuarmi tla khi Pathian in sunlawinak a um thei a ti. Curuangah khan amah minung hnenah va thinheng ciamco loin kanmah sawn kha ziangtin si Pathian thawn kan nei aw thei pei maw ti khi kan ruat ṭul ṭheu. Ziangtile cu kei ka kum 25 hlanah hin innsang 11 hnenah ka um. 25 ka ti hlanah innsang 11 sungah ka um. Ka nu le ka pa hnenah ka um lo maw? Innsang phunphun ah kum tin deuh thawn in kuat ka um. Voi kum reipi ka nu le ka pa parah ka thinheng. Ka thinheng, cule tunai tiah ka lung ka diriam zet ka pa in, "Na nu thawn kan nei aw lai ah ka rak piangthar hrih lo," a ti. "Kan lo nei ah hin nang cu Jesuh Khrih ah ka nun ka hlan hrih lo," a ti. Cumi cun luatnak ka ngah sinsin. Ka sim duhmi cu thil kan tuah sualmi hi, cumi si ka pa ih, ka pa le ka nu ih an rak tuah sualmi kha ka parah a thlengmi cu innsang 11 kum 25 hlan tiang ka um sukso kha a si ko nain kei in thinheng lo tein Pathian daan thlun in ka nung thei thotho. Ka pa le ka nu an tuah, ka pa le ka nu an rak ti sualmi ruangah kha kei kha Pathian in an ci turah ka seng cuang lo ning. Hitile cu lungawi so pa tin ka pom ding ih, keimah feh tin ka feh nget ngo ding ih, nupi ka nei ding ih, innsang ka din ding ih, a cem si mai. Asinan voi tampi cu minung ka pa le ka nu an rak tuah sual ruangah, ka pa le nu cumi an rak tuah ruangah, ka parah hivek a thleng si pei maw tin kan ruat ṭheu. A si lo. A si lo lawlaw. Hinah ziangtin si tile cu Galati bung 6 cang 4 le cang 10 ah, si lo, Rom bung 8 cang 1 ah, atu cu Khrih Jesuh thawn a pehzommi hrangah cun sual thuṭhennak in kan luat zo ti. Tuisun ih ka thusim reromi nan hnen ih tete ka khanmi le Baibal ka siar reromi hi Jesuh Khrih cu ka Bawipa, ka Lal a si timi pawl hrangih ka sim reromi a si. Cumi nan pom hnu hnu cu nan parih thlengmi hi nanmah hin zaza sia le ṭha nan hril, sia le ṭha hril theinak Pathian in lo pek ti kha tuisun ih ka sim duh bikmi si. Curuangah tuisun tla mino sungsung in tete a khan rero ih voi tampi cu kan rak tlamtling lonak hi kan thluak, kan ruahnak ah hin tampi a ra lut ṭheu ih Satan in in thlem ciamco ṭheu ih thil si lo lo kan thinna le kan lungkim lo le, thil kan duh ve, kan duh dan vekin a feh lo ih mi cumi kan puh, cumi kan puh, vansia bik ka si, vanṭha bik ka si tiin kan ti ciamco ṭheu ih thil si lo lo kan va tuah le kha consequence, tuarnak a phunphun thil result a suakmi tampi a um ṭheu. Cumi hnakin cu Pathian hnenah thlacam uhla kan dinhmun kan pom kei. Hitile cu voi tampi cu minung hi thinnatnak um thluh kan si. Ṭheh le neta bik te ah kawhhran, kanmah kawhhran tla hi lo ti men sehla, kawhhran sungah cun na ngeih lomi tla a um ding, na ngeihmi tla a um ding. Asinan a poi lo. Hitile cu kawhhran sungah hin ṭhangso dingmi kan si. Kawhhran ah hin ṭongsualnak hmun tla a si, ṭong diknak hmun tla a si, thazaang pek awknak tla a si, ṭahnak khal a si, lungawi lonak tla a si. Kawhhran hi kan ṭhangsonak biknak dingah a si. Curuangah, tuisun ih ka tete khan duh bikmi cu, thulung nun neih timi hi a thupi tuk. Mino hinah kan busy zet, mino 10 ihsin 20 hrawng kawhhran hrangah hin caan kan pe tuk. Asinain a feh dan te um. Deacon an um, mino upa an um, tilhfialtu an um. Deacon thu na sut ṭulmi kha na ngeih lo ruangah midang na va sut si le cu na palh zo. Na palh zo. Nangmah le nangmah na thei aw ding. Deacon sut dingmi um, pastor sut dingmi um, role kan nei thluh. Taktak family kan si, cumi hnenah ka sut ṭul, cumi hnenah ka tuah ṭul timi kha duhduh tuah khal a ngah lo. Ziangtile cu hinah kan rel zo kha Saul ih siangpahrang in thawinak a pek tumi Samuel in ziangtin si ti, na ruahmi, thil ṭha ṭha na timi pekmi kha a duh ah maw na ruat a ti. Ziangtile cu, ziangah maw Jesuh Khrih Pathian ih a ta cu Jesuh kannih kan pek ni cu lungawi rero ning ah. Amah ta thluh sisi, a ta kan va pek sal ta cu a si lo maw? Thile pakhat peknak lamah kawhhran peknak tla hi thulung nun kan nei lo cun pek duhnak thinlung kan nei lo. Tu hna kan ṭuan thluh kan zaten, hna kan ṭuan thluh ih kan ṭuannak ah na co dingmi na paycheck zarhkhat sung na ṭuan ih, zarhkhat sung na ṭuan ih 300 na ngah dingmi 50 lawng lo pe sia, Nan hnaṭuantu pa, na boss in na lungawi lo ding. Curuangah peknak ah tla hi zuam uh si. Zuam uh si. Himi thulung nei ih a ra suakmi si. Asinain peknak khalah ka pe, kei cu ka pek e, ka pek e, ka pek e ti rero ih, ka nei ruang ka pek ih, khami tla Pathian a hei cuang lo. Kan thinlung kan pek dan ding tla hi hinah Bible sungah a um thluh. Cule innsang nun ah, innsang nun ah fale pawl nu le pa thu kan ngai ṭul, nu le pawl kan thinnau lo dingin in tuah ve ṭul. Obedience timi hi ka rak thei thiam lo. Cumi cu home cell ka khawm rero, ka khawm rero ih home cell ka khawmnak hi ka sersuakmi si, Pathian ih pekmi si, ziangtluk thulung nun nei a thupit zia timi hi ka zirsuak ih, cuzat cu ka lo tette khan theimi sisehla, hivek caan ah Pathian in caan ṭha in pe ih ka lungawi ngaingai. Ṭhatsunmi um sile cu Pathian in sunlawinak a zate in run co hram seh, ka lungawi.